Daidi mondir tang rwlai sidi. Ang tongjaknai jaga kwrwi kha. Ama tini waisa soijo khai pathoro ba hai tongja sidi. Ang miya phoro sing sajak ya de nirokno. Thanglai liya babu. Babo. Ani miya phoro si musuk bahar rok chajak ulo se sobra yakung roi rojak le. Masa mas bai phan kari ri mano sabo bo bwkha bai phai. 100% guarantee riwa ang sai ri mano tabukni bisingo. Bini saka soyung si mwtai kajak hwnkhe ba bahai khe media rok bai swngjakma babo kok sawi tongwi man. Lachiya de norok. Lachiya. To hello guys, norok bahai tongmani khaklai norok jotono kaham no tongmani. To nono tini haini hai ani channel tini lamsogo. To norok tini video thumbnail title nugwi norok saimani kha ang tini tamo video sramani nai tong. Ang khe tini video sramani nai tong hwnkhe guys, chini Tipra o tabuk aswk khe mane tamo borok mwtai rok mano hwno. Ang omo rokno bises khai phano mane ang omono bises khai phano kintu norokno ang e je video no phunuknai, o video no lai nugwi ang lai ekdom faltu hai nangjak. Tamoni hinkhe mane video go aswk khe mane boro tamo se mane sor swka rogo achugo pho, kata swka rogo bwsai rok tong pho chwrai bwsa rok. To omono ang nugwi bises khai phano tobo aswk believe khaiya, tamoni hinkhe faltu mang. To hinkhe guys, norok video no nai tongdi, puila ni simi paithak jora twi, ar norok channel o kwtal o hinkhe subscribe khlai di, ar hinkhe comment bo khai di. To hinkhe video no nai tongdi, jotono hambai. Daidi mondir tang rwlai sidi. Ang tongjaknai jaga kwrwi kha. Ama tini waisa soijo khai pathoro ba hai tongja sidi. Ang miya phoro sing sajak ya de nirokno. Thanglai liya babu. Babo. Ani miya phoro si musuk bahar rok chajak ulo se sobra yakung roi rojak le. Masa mas bai phan kari ri mano sabo bo bwkha bai phai. 100% guarantee riwa ang sai ri mano. Facebook, YouTube khulok hwnkhe no mwtai manmani nugo. Tamo bo mwtai, bwtwi khe mwtai man? O Matabari ni mwtai, bwtwi khe o bwrwi nogo phai achai khna? Bwtwi khe pathoro hapuk na? Abo tamo ang kha kisa phano believe khai maya wng tongkha ta. Ang kisa phano believe khai maya wng tongkha. Tamo abo mwtai si hinkhe bahai khe nijini sakni haba khokchajak rignai kengwi thangmani bahai khe teisa kanwi man? Ha? Bahai khe teisa kanwi man? Hinkhe mwtai se hapjak hinkhe ba bahai khe camera bai aram khe swngjak swngjagwi news thangnai rok bai swngjak hinkhe aram khe kok no sawi tongwi man. Mwtai se kajak hinkhe ba nijini niji se alada wngwi je wngnani tamo wngnani wngwi tongnai bwle bahai khe kok swngjak khe kok sawi tongwi man. Hinkhe bwtwi khe ekta nogo no kwnwini saka bo hapjak, bumani saka bo hapjak, bwsajwkni saka bo hapjak, bwsajwk da bahamjwk da ang kaham khe nailiya. Hai phano ang ekdom faltu wngjakha. Jesa ba hintu baksa baksa je mwtai hinwi maninai rok, ang bo maniya lengya do, ang bo mani o. Hai phano ang obono nugwi khe ang kitsa phano mwchangjak liya. Omo khe sabo, hingke bini bwsai pho. Bwsai ni mung tamo? Hingke bwsai se manliya. Kartik da wngkha, Lokhi ni bwsai Kartik da wngkha. O abo hingke Udaipur ni ama pho, o abo hingke Bormura pho. Bomtwi abo, bomtwi lachiliya da norok? Lachiliya da? Tamo Udaipur o, Udaipur ni ama ni aro o Matabari punchoya hingke tamni nogo phai achai phikha? Lachiliya da amtwi rok khe sanani. Ang tabuk mo bwkhanai omtwi khakai ani saka mwtai kajak da. Ang bwkhanai twi twi kha ani saka mwtai kajak da. Sida lachiya ang mani o bwrwichwk. O bwrwichwk saka aswkno mwtai kajak hwnkha hingke. Mwtai kajak hingke o bwrwichwk saka. O bwrwichwk bahai khe rignai thik khai tong man? Bomtwi mwtai kajak twi ba abo niji niji rignai kanwi tongwi man? Ha? Bwtwi mungo mwtai kajak, mwtai se kajak hingke camera bwskang phai bwtwi khe bwsai tongna rwng? Bumtwi amo. Amo ang khe ang kono mwtai rokno phano ang bisas khaiya, believe khaiya wngya do, ang jotono believe khaio, ang amtwi hingsa bo wngya, ai phano nokni obo tamo wngmani kwlai khe, buini dophani borok rok naisigwi mo bwtwi Tiprasa rok tamo wngbai khe hinliya de, lachiliya de, hai phano norokni obo kaisa ni pore kaisa mwtai umo Bormura ni, Bormura, umo Bormura, umo tam tam Kali, tam tam hini mung rok sa sawi amtwi rok ta khai di, bui naisigwi buini dophani borok rok naisigwi mwnwinai. Obo ang kisa phano ang norokni video no nukgo, o bwrwini teisa location, bini saka bo mwtai kajak phu, bini o bwrwichwkni saka bo mwtai kajak phu. Bini saka soyung se mwtai kajak hwnkhe ba bahai khe media rok bai swngjakma ba bo kok sawi tongwi man. Lachiya da norok? Lachiya da? O sadi thang phaiya khoni horo. Sadi mangso bekereng warwi wahan buphang chawi phaida. Horo ta nini saka phai mwtai kai tong phainani. Bui sara bosor sara din neremi chai tong si mwtai kasa paiya na ble. Nwng mangso bekereng warwi sadi thangwi mai chai phaida nini saka sori o wngko mwtai kawi nwng horo thwi miya, bisna thwi miya, tola thangwi thunani. Lachiya de, kaki. Lachiya de nwng. Nwng jodi ang video rok nai ta kha hwnkhe, je bong no gana gini borok phano ang video naikhe bong no kisa phunuk ridi. Ang kha bijak liya. Jodi no soyung mwtai hwnkhe norok ani imango phai nukjak phari imango. Tei sade comment khaiwi ang bo jaga tong. Nang da, ang kha bijak liya bo ang epra nai pura faltu. Ang kisa kha bijak liya. Video khaina muchungma tong sima liya thik no do. Buino buino mwtai mano hai mano biyang sibuk bwtwi bwtwi ang ai bono ang bisi rok naiya. Hai bono ang omo khe betlai no manai di mo kaisa Hindu dormo no twiwi, kaisa Hindu dormo no twiwi mo mane tam hinani, ekdom hamya, hamya phunukmung si. Ekdom hamya phunukmung. Epra chajak liya ang. Pura mo hamya phunukmung. Amo kunda, kunda hino. Kunda. Mwtai twi twi si rignai rok bal khai tong mano. Bwkhanai bo abar om tipo. Thwinai ang bo ma borok no nugwi do.